final. All shot, Iron. Ay, Jim. Si Iron ikatulo. Jim naguna. Kani. Anjong dayon, kaduha. Iron ikatulo. Alright. Nilampahay na. Allah. Hala ka dia, okay. Pangas. Exclusive si Bantang. Na Jim. Okay, na. Anjong dayon. Iron. Kedua. Ikatulo. Okay, ayun. Grabe nun. Okay, ito ara. Jim dautan dito. Impas labyan siya kuha. Anjong na rin ako na. O si Iron ikaduha. Kini. Anjong, Iron. Kani sakit na rin. Yara dahil ikatupat. Tanawa lagi nalupig nung si Jim. Naupan man. Ang idol ng bayan. Wala singgit na. Kini. Sakto na gini. Exclusive si Bantang. Hala, si Iron na naguna. Hala, kini ko tayo. Hala, Iron na naguna. Iron. Good job. Okay. Hapit. Hala, Iron na naguna. Si Anjong dayo di kaduho. Okay, muna ulahi. Lapir. Saya kani awap ya motor. Tuh arah. Payung paglawing. Ganda. Arah. Hala. Agay. Susay kayo. Tumba. Ayay ka. Tumba yun. Impas. Dapin ka na. Nara. Okay, sayang kayo. Kawing na. Okay, Iron may paglawig. Last round na. Okay, Iron may naguna. Kalma lang idol. Yara, kini duha. Tuara, kini bagkalaman na. Allah. Tara, agay! Uy! Agay, bakit? Kalma. Final. Okay, agay. Kalma. Okay, nawala lagi, tanawa lagi. Sige lang. Lapir. Ora. Okay, kaya. Kayo. Tumba. Okay, sige lang, kalma lang. Sa makini. Okay, congrats Idol Iron, congrats. Si Iron ang nidao sa exclusive si Bantang. Si Adjong mo sikan. Ora sikan third do. Kani. Muni mo ko sa sikan third. Kejim, boy Jim. Wa pa siguro Jim. Muni mo ko sa sikan third. Mutoyok pa ni kaysa. Dani ta karon madangan. Dani sad otro sad si Jim na sadok. Third. Ata nangahulog na kwan. Putris. Kumana.